สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le taˇ luˇ piˇ mehˍ. คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ te leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, gaˬ la peuˬ k'o taˇ luˇ piˇ le กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ lawn k'o maˇ oˬ le shu maˇ kaˇ k'o, ngaˬ yaw ngaˬ kaˇ k'o aˉ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ yaw leh ngaˬ jehˇ kaˇ k'o shu awˬ pon awˬ bon maˇ g'a-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ hpaw na leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e kaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve le, chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la chehˇ-oˬ, tawˆ la chehˇ-oˬ mehˍ. Mawˬ maˇ mawˬ naˍ maˇ suhˍ le. YouTube hpawˇ ve aˉ ca mawˬ heꞈ le ngaˬ kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ ve chaw mawˬ law k'o a ciˉ g'a geh chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. Aˉ mawˬ heꞈ YouTube hpawˇ. OK, teˇ pawˆ lehˬ hpfuhˆ mawˬ le YouTube hpawˇ. Po hto, naˆ hpiˇ naˆ hoꞈ k'awꞈ te laˇ-oˬ law mehˍ. A sheh k'o mai maˇ bvuhˬ laˇ ve le mai caꞈ keu tehꞈ yoˬ. Teˇ pawˆ law k'o, ha naˆ hpiˇ naˆ hoꞈ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ mehˍ teˇ pawˆ. A lo lo le. Hpehꞈ haˍ caꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ chi kaꞈ, vuiˬ tuˬ awˬ suhˉ cawˬ k'o teˇ pawˆ teˇ awˬ suhˉ g'awˬ vuiˬ baˬ piˇ-a yoˬ. Gu a gu a leh yehˇ ve chi le maˇ k'awꞈ daꞈ-e law k'oˆ ma. Gu a gu a leh yehˇ-a ve leh le. Hk'e te tuˬ naˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Naˍ, yehˇ tuˬ caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ. Kanˉ maˇ te laˇ-oˬ mehˍ, kanˉ maˇ te laˇ-oˬ mehˍ. Maˇ mawˬ mawˬ-e naˍ uˉ te daꞈ haˍ jaˇ le hk'e-aw. Mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ mawˬ-e naˍ uˉ te daꞈ haˍ jaˇ. Chi hk'e-aw a ciˉ hpehꞈ laˇ, awˬ bon te a ciˉ hpehꞈ laˇ. Gu a gu a leh yehˇ-a ve chi hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ-o ve leh le gu a leh k'awꞈ yehˇ-a ve te ve kaꞈ. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ juˆ keu pehˇ kaꞈ awˬ haˉ tawˆ la mawˬ yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ leh hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ. Ngaˬ ve yehˇ tuˬ ve awˬ hk'e chi kaꞈ k'oꞈ-e gaˇ la ve leh mehˍ, k'oꞈ-e gaˇ la ve leh. Le a shaꞈ poˬ ve leh-aw. Aˉ puiˍ cawˇ heꞈ le puiˍ ve-aw. Hk'aˬ hk'e teˇ hpawˇ keu kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ leh yaꞈ puiˉ gaˬ leh. Hk'e te tuˬ leh awˬ hkawˇ ceh kaˇ ve, awˬ hkawˇ ceh kaˇ ve, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ-oˬ mehˍ. Hk'e te tuˬ leh hk'aˬ pawˆ tcuhˉ keu kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ ve. Yaꞈ puiˉ aˉ meuˇ a maˇ tawˆ la ve kaꞈ chi teˇ kaꞈ sheh k'o mai teˇ gu chehˇ ve k'oˆ ma. Mai teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ-e teˇ pawˆ awˬ ha tawˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ maˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ le. Hk'e te tcuhˉ kaꞈ kaꞈ hpehꞈ maˇ k'ai mawˬ yaꞈ puiˉ aˉ mehˍ hk'e te laˇ leh. Maˇ hpehꞈ-oˬ leh vaˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hpehꞈ-oˬ leh mehˍ, hk'aˬ pawˆ tcuhˉ keu kaꞈ. Naˆ naˆ kaꞈ aˉ te laˇ. Hk'e te tuˬ leh. Naˆ naˆ kaꞈ aˉ te laˇ-oˬ le. Naˆ naˆ kaꞈ maˇ te laˇ-oˬ mehˍ. Awˬ ha htawnˍ tuˬ ve กล้อง kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve leh le, mai yaꞈ puiˉ k'o mai teˇ gu chehˇ ve. Maiˇ gu peuˬ htaˇ ve chaw yaˇ kaꞈ tuˉ k'o a caˉ lehˬ k'ai-o ve naˉ. Hk'e te laˇ le naˍ. Hk'e te tcuhˉ kaꞈ tawˆ mehˍ yaꞈ puiˉ lehˬ, maˇ hpehꞈ-o leh mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Suhˉ awˬ suhˉ nyi k'o bon lawˬ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le. Kawˇ maˇ hpehꞈ-o law mehˍ. Ngaˬ ve kawˇ maˇ hpehꞈ-o law mehˍ. Awˬ hkawˇ ceh kaˇ ve le, awˬ ha maˇ moˍ. K'awꞈ nawˉ k'awꞈ tcuhˉ kaꞈ nyi shaˍ. Maˇ hpehꞈ-o law mehˍ, maˇ daꞈ-o leh. G'a gu leh yeˇ kaꞈ, awˬ suhˉ vuiˬ k'o, vuiˬ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ heˆ k'oˆ ma. Awˬ muiˬ gaˬ ve leh le, awˬ suhˉ vuiˬ k'o vuiˬ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ sheˍ. Teˇ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ piˇ kaꞈ heˆ. Oˇ, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e te kaꞈ tuꞈ laˇ-oˬ. Te tuˬ leh. Awˬ hawˉ cawˬ ngaˇ cawˬ gaˬ mehˍ g'uiˇ cawˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ tawˆ laˇ ve mehˍ. Hk'e te leh chaw paˉ k'awꞈ tawˆ-a mawˬ. Hk'e te leh, awˬ ha maˇ mawˬ ve yoˬ, awˬ hkawˇ kaˇ-oˬ laˇ. Kawˇ video maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Kawˇ video maˇ hpehꞈ laˇ ve, maˇ tawˆ laˇ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le, kawˇ maˇ hpehꞈ laˇ ve. Hk'e te juˇ kaꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ ve, yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ. Hello. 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 โทรศัพท์ โทรศัพท์ te laˬ. Hello, kawˇ maˇ hpehꞈ ve mehˍ, kawˇ maˇ hpehꞈ ve te laˬ kaꞈ. Haꞈ laˇ kaꞈ maˇ g'a ve. Hello. Yoˬ k'oˆ yehˬ chaw awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ tuˬ leh yaꞈ puiˉ oˇ ve te maˇ g'a, oˇ ve awˬ ha htawnˍ tuˬ paˆ e leh k'o maˇ te g'a law. Yoˬ laˇ. Hello. Maˇ hpehꞈ laˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te loꞈ la ve kaꞈ cawˬ mehˍ. Maˇ hpehꞈ laˇ ve mehˍ, maˇ hpehꞈ laˇ ve mehˍ. โทรศัพท์ kaꞈ haꞈ laˇ maˇ g'a-oˬ. Maˇ hpehꞈ laˇ ve le, awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ tuˬ leh mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. ไลฟ์สด te chehˇ ve, ไลฟ์สด te chehˇ ve. Hello, hello. Eˬ, yoˬ k'oˆ yehˬ chi te maˇ g'a laˇ k'o, awˬ ha oˇ ve htawnˍ tuˬ ve teˇ maˬ awˬ ha maˇ tawˆ laˇ k'o yaꞈ puiˉ. Yoˬ leh, ngaˬ kaꞈ awˬ ha tawˆ tuˬ chaw te nyi chehˇ ve te maˇ g'a law. Maˇ daꞈ ve le chi. Yoˬ, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun hk'aˆ caˉ daꞈ ve a po. Yoˬ, chaw yehˇ chehˇ ve awˬ hk'eun hk'aˆ caˉ daꞈ ve. Maˇ hpehꞈ-oˬ law. Yoˬ laˇ, yoˬ k'oˆ yehˬ chaw te maˇ g'a laˇ ve. Aˬ, a hkaˍ yaˇ leh, OK, OK. Eˬ, awˬ bon jaˇ eˬ. Te maˇ laˬ-oˬ le, awˬ ha maˇ tawˆ k'o yaꞈ piˇ-oˆ le. K'o a le loꞈ la le, awˬ g'a kaˇ-oˬ ve law k'o naˉ, awˬ hkawˇ ceh na k'ai laˇ sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ, awˬ hkawˇ ceh na k'ai laˇ sheˍ meh. Tuˇ tsuhˇ kaꞈ, maˇ oˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ leh teˇ hkui sheˍ meh. Chi kaꞈ maˇ k'awꞈ te laˇ ve le. Tcuhˉ poˍ ve ne. Awˬ ha kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ-oˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ha kaꞈ te maˇ lawˬ le. Teˇ pawˆ maˇ oˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Eˬ. Awˬ hkawˇ ceh na k'ai laˇ loˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ha tawˆ laˇ maˇ g'a-oˬ law le. Tawˆ laˇ gaˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tawˆ maˇ g'a-oˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ hkawˇ ceh na k'ai ve teˇ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi paˇ oˇ paˇ lo chehˇ a ve kaꞈ, loꞈ la gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ ceh na leh le, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ shehˍ ma tehˬ tehˬ ve maˇ g'a mawˬ kaꞈ le, chaw hk'aw ve a, awˬ ha ku a ceh mawˬ a le, awˬ ha ku keu a laˇ mehˍ le. กล้อง maˇ hpehꞈ ve law le, กล้อง chi, กล้อง yehˇ chehˇ ve chi ngaˬ nyi nyi ve yawˇ maˇ hpehꞈ-oˬ ve leh le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon k'o ca gu ca gu k'oˆ leh, k'awꞈ gu leh k'awꞈ yehˇ kaꞈ, a shaꞈ poˬ ve leh le, ca k'oˆ k'o le, yawˇ ve awˬ yanˇ poˬ ve leh mehˍ le. Hk'e k'o poˬ k'o te maˇ laˬ-oˬ naˉ. K'o cawˬ ve hk'aˇ suh yehˇ k'ai ve teˇ yoˬ le. Cawˬ ve hk'aˇ suh k'awꞈ yehˇ k'ai ve teˇ yoˬ. Hk'e k'o, nyi nyi shaˍ le, awˬ ha taˆ laˇ mehˍ teˇ hkui sheˍ le, awˬ ha taˆ laˇ. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ. Mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ kaꞈ awˬ hkawˇ g'a kaˇ heꞈ leh taˇ dawˇ haˍ le. Te a laˬ-oˬ le, ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ tehꞈ yoˬ. Laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ kaꞈ juˆ keu piˇ a nyi ve hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ leh le, maˇ hpehꞈ laˇ leh. Te maˇ laˬ-oˬ naˉ, maˇ hpehꞈ laˇ leh. K'o awˬ ha ceh mawˬ a le awˬ ha. Hk'aˬ hk'e leh ngaˬ ve awˬ ha kaꞈ maˇ mawˬ tehꞈ tehꞈ k'o, na fiˉ na hoꞈ k'o hk'e k'ai law le. Hk'e k'o, chi hk'e te mawˬ daꞈ yoˬ le. กล้อง maˇ hpehꞈ law le, ภาพนิ่ง tuˉ k'o keu g'a ve naˉ. กล้อง ceh maˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, chi hk'e te mawˬ daꞈ yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ piˇ-oˆ le. Awˬ kaꞈ awˬ nyi maˇ g'a mawˬ kaꞈ, chi hk'e ve hpawˇ ceh hk'e te leh mawˬ daꞈ mehˍ. Maˇ g'a kaˇ ve aꞈ kehˉ leh awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, law na ve ceˇ, awˬ ha maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ, awˬ hkawˇ kaˇ k'o awˬ hkawˇ ceh na ceˇ. Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ te laˬ ve le. Mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ, awˬ hkawˇ g'a kaˇ k'o. Eˬ le, awˬ hkawˇ g'a kaˇ k'o awˬ hkawˇ ceh kaˇ k'ai haˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Chi ma oˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ laˇ leh, sa taˇ hpaw maˇ g'a ve ma oˇ maˇ k'awꞈ daꞈ k'o teˇ hpaw. Ok, chi hk'e te nyi le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ le. Ok le, awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Wow, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Oˇ yaꞈ sheh k'o กล้อง tawˆ la mawˬ hk'e te leh maˇ k'awꞈ heˆ law le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ lawn k'o naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ law. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi awˬ hkawꞈ ha pa le, juˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 16 nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ le. 16 nyi yaꞈ nyi suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Vuiˬ nyi k'oˆ ve naˉ le suhˍ nyi k'oˆ ve aˬ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh, awˬ chawˇ te leh choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ lehˬ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˬ hkawˉ laˇ gaˇ ve yoˬ le yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ luˬ e laˇ ve le hteˇ k'oˆ k'o luˬ e laˇ ve yoˬ le. Awˬ ha maˇ tawˆ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ve awˬ ha k'uˉ keu teh laˇ ve le. Awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ shehˍ ma awˬ tiꞈ tiꞈ ve maˇ g'a mawˬ naˉ, mawˬ laˇ tcuh gaˇ jaˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chaw mehˆ le mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ le naꞈ uˉ te leh mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ mawˬ te leh naꞈ uˉ te ve chaw pui daꞈ jaˇ law k'oˆ ma nyi hk'aˇ maˇ suh le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le htuˉ te ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw hk'aˬ hk'e te juˆ keu kaꞈ juˆ keu maˇ g'a le. Yaꞈ sheh awˉ lawˉ htaˇ k'o awˬ hkawˇ tawˆ tuˬ ve bvuhˬ tuˬ ve ma e pa haˉ cawˬ laˇ ve chi teˇ hkui k'o awˬ ha tawˆ tuˬ ve pa haˉ k'awꞈ cawˬ laˇ ve hk'e k'o awˬ hkawˇ g'a kaˇ kaꞈ daꞈ heꞈ le maˇ g'a kaˇ ve aꞈ kehˉ le awˬ ha maˇ g'a mawˬ ve kaꞈ yaꞈ piˇ naˉ awˬ hkawˇ ceh na leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˇ teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ law lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi taˍ leh le sawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ k'ai ve law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti ceh tiˉ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ cawˬ leh teˇ pawˆ le mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ leh haw ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon เบอร์โทรศัพท์ taˇ te laˬ laˇ ceˇ, yawˇ kaꞈ kaˇ g'aꞈ lehꞈ k'ai-a ve le. Teˇ keu sheˍ ngaˬ ve beu k'awꞈ taˆ laˇ le. A lo, shaˍ teˇ hkaˇ bon hk'awˇ hk'aw k'awꞈ te la ve, nawˬ yawˇ ve beu yuˬ yaꞈ laˇ k'oˆ laˇ ve le. A ma te leh k'oˆ k'o yawˇ k'oˆ leh, oˇ ve te ceˇ yawˇ kaˇ g'aꞈ chehˇ leh le. Kaˇ g'aꞈ chehˇ leh a, haꞈ laˇ maˇ g'a ve ceˇ le. Shaˍ teˇ hkaˇ bon tawˇ hkawˇ gaˬ la ve mehˍ le. Teˇ keu sheˍ mehˍ hk'e k'o teˇ peuˬ yuˬ baˬ piˇ a shaˍ le. Hk'aˬ hk'e le na. Shaˍ teˇ hkaˇ bon ve เบอร์โทร เบอร์โทร chi teˇ maˬ. Teˇ keu sheˍ mehˍ le. Kawˇ kawˇ paˍ haˉ cawˬ te k'o, nyi ma kaꞈ shu shaꞈ jaˇ. Hk'aˬ ve te kaꞈ maˇ heˆ teˇ k'ai laˇ ve. Oˇ, chi meh yuˬ baˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a le teˇ pawˆ. Hoˆ piˇ a nyi shaˍ mehˍ teˇ hkui sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw ngaˬ awˬ ha law le. Chi teˇ maˬ hoˆ aꞈ ve, chi kaꞈ hoˆ aꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ, awˬ le chi teˇ maˬ law. Shaˍ caˬ hkaˉ bon k'oˆ leh yawˇ Hello, awˬ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ la awˬ lawn mehˍ. Ceˇ kaꞈ dawˬ a maˇ hpehꞈ kawˆ jaˇ chi k'oˆ kaꞈ, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Awˬ laꞈ sheh ciˉ g'a dawˬ e leh, teˇ pawˆ awˬ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ mehˇ laˇ ve, awˬ ha ceh mehˇ mehˇ awˬ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ mehˇ laˇ ve le. Awˬ hk'e le, lawˬ mehˍ teˇ pawˆ kaˇ oˬ le naˍ, kaˇ oˬ le naˍ, maˇ kaˇ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ oˬ mehˍ ceˇ. Maˇ hpehꞈ oˬ mehˍ, maˇ hpehꞈ oˬ mehˍ, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ chi kaꞈ. Hello, teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ kaˇ-oˬ le naˍ, kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ-oˬ laˇ, kaˇ-oˬ laˇ. Teˇ peuˬ k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve le. Teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh. Kaˇ-oˬ laˇ, kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve kaꞈ le, a loˇ yaꞈ puiˉ aˉ chi ปะทะอุปสรรคมา daꞈ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaˇ-oˬ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, k'awꞈ kaˇ-oˬ ceˇ le. Oˇ hk'e k'awꞈ taˍ k'ai yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ ha ve aꞈ, 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 40%, kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ 40% le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 30% ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 30% leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 30% ceh tiˉ leuˉ taˍ ve ceˇ mehˍ. แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ จังหวัดตาก น่าน พิษณุโลก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hk'e k'o, teˇ kaꞈ teˇ te tuˉ k'o cawˬ heꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ yi k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui te caˇ meuˍ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, pa haˉ luˇ yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o, teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ law k'o, te mi te ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ k'oˆ ma. Te mi te ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve, te mi mehˇ ve kaꞈ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a keu ve le. Te mi caˍ ti kaꞈ iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o, caˍ ti maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, chi teˇ ha pa peuˬ laˇ hpawˇ te leh suhˍ ha pa hk'a gaˬ chaw mvuhˇ yeˬ i k'ai ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ i k'ai ve awˬ hk'aw lo le haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve ceˇ le. Maˇ k'awꞈ kaˇ-oˬ laˇ. Haˉ, hello, kaˇ-oˬ neˬ, teˇ pawˆ kaˇ-oˬ le. Le hk'e k'o haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh le, 8 ha pa te leh 9 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ htuꞈ la ve ceˇ mehˍ le. 8 ha pa 9 ha pa hk'a dehꞈ gu heh leh faꞈ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chi awˬ ceuˬ awˬ yanˇ a ma teˇ yanˇ g'a hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ. Leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve hk'e lo awˬ a naˍ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'e lo awˬ a naˍ k'awꞈ hpehꞈ leh chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve ceˇ k'oˆ ma, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh htehꞈ ve naˉ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'e lo awˬ a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh htehꞈ ve ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o naˬ ve chaw kaꞈ le teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ awˬ hiˉ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ taˆ la ve law ceˇ k'oˆ ma po htoˬ le. Hk'e lo awˬ a naˍ chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui caˇ laˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Chi cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh awˬ, 14 nyi, 6 ha pa June ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve hk'e lo awˬ a naˍ hpehꞈ ve chaw naˉ le 21,457 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. 21,457 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hk'e lo awˬ a naˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ htehꞈ taˆ laˇ ve chaw 1954 g'aˇ gaˬ ve law ceˇ. Hk'e te leh chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve law k'o 19 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh htehꞈ ve ceˇ le. Hk'e lo awˬ a naˍ chi kaꞈ chaw suh maˇ jaˇ law. Hk'e te leh kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le, 7 ha pa 8 ha pa 9 ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve hk'e lo awˬ a naˍ aˉ mawˬ jaw kaꞈ mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw yaꞈ nyi, yaꞈ nyi maˇ heˆ lo aˉ nyi htaˇ le aˉ suhˉ teꞈ nyi law ma 14 nyi awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ mehˍ le chi le. 14 nyi 6 ha pa ve awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve hk'e lo awˬ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve le. Naˍ baꞈ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le. Awˬ lawn naˍ baꞈ 1 lehˬ จังหวัดตรัง hpawˇ ceˇ, naˍ baꞈ 2 จังหวัดน่าน le, naˍ baꞈ 3 จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le. Oˇ แม่ฮ่องสอน kaꞈ naˍ baꞈ 3 taˆ la awˬ lawn mehˍ. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve hk'e lo awˬ a naˍ hpehꞈ maˇ ve mehˍ. Peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ 4 law k'o จังหวัดจันทบุรี hk'e te leh naˍ baꞈ 5 law k'o kaꞈ จังหวัดสตูล hpawˇ ceˇ mehˍ le. A lo, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ awˬ pfuhˍ hpaꞈ k'ai le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ puiˉ caˇ k'aw pui veu laˇ ve hk'e lo a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le hk'e lo a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ chaw kaꞈ suh ve law mehˍ le. Maˇ suh ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ chiꞈ tcuh mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ naˉ mehˆ hkawꞈ hkawꞈ teˇ chi mehˍ le daꞈ jaˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve kaˇ naˉ mehˆ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te daꞈ ve le k'oˆ k'o le hkawꞈ awˉ lawˉ teˇ mehˆ chi le, neˇ hui caˇ ve awˬ chaw naˉ kuiˬ vaˇ mui teˇ hpaˍ chaw teˇ nyi ve a le, oˇ awˬ luˉ k'u ehˉ กาแฟ nyiˇ dawˬ tuˬ ve chaw nˇ cha k'oˆ ve naˉ, oˇ ve a hkawꞈ luˉ k'u ehˉ hk'e ceh teˇ loˍ ve ceˇ. Le teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chawˇ e ve awˬ ceuˬ naˉ, chaw yaˇ chaw chawˇ e ve maˇ caˇ tehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, chawˇ e ve kaꞈ loˍ ve mehˍ le. Neˇ hui awˬ suhˍ awˬ suhˍ hpawˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chiˇ ma ma maˇ loˍ ceˇ, chawˇ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo oˇ กาแฟ nyiˇ dawˬ tuˬ ve luˉ k'u ehˉ hkawꞈ luˉ k'u hk'e ceh teˇ loˍ ve ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le shaˍ chu le, naˍ maˇ ngaˇ ceˇ, hkawꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ teˇ mehˆ law k'o shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ awˬ chu kaꞈ loˍ ve yoˬ, maˇ loˍ ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ chu kaꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a cuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ chu kaꞈ teˇ nyi ve a le ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ suhˍ loˍ ve chi hkawꞈ luˉ k'u hk'e ceh tiˉ loˍ ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh le awˬ leh meuˇ kaˇ naˉ mehˆ teˇ teˇ mehˆ law k'o le aˉ lehꞈ ceˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo teˇ nyi ve aˉ lehꞈ chi le oˇ maˇ k'oˆ le กาแฟ nyiˇ dawˬ tuˬ ve luˉ k'u ehˉ chaw nˇ cha oˇ hk'e te luˉ k'u ceh tiˉ loˍ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve nyi a nyi ve chaw le shu aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ suhˍ hpawˇ luˬ ve i jaˇ ve chaw aˉ lehꞈ law mehˍ le. Shaˍ chu maˇ k'oˆ le, kuiˬ vaˇ mui awˬ chaw teˇ hpaˍ chaw hkawꞈ luˉ k'u hk'e loˍ ve ceˇ le neˇ hui ve awˬ suhˍ awˬ suhˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ lehꞈ chaw teˇ luˉ k'u ceh tiˉ loˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ lehꞈ chi teˇ hpaˍ le caˇ yawˇ cawˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o aˉ lehꞈ caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le aˉ lehꞈ hk'aˇ ve caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ pehˉ daꞈ k'ai puiˉ ve a naˍ k'oˆ loˍ naˉ le a naˍ chi teˇ hpaˍ chaw maˇ pehˉ daꞈ k'ai puiˉ ve hk'e te leh hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le haꞈ shaˉ leh maˇ k'awꞈ na e cheˆ puiˉ ve a naˍ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ nga e ve ceˇ le aˉ lehꞈ caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ. Hk'e k'o aˉ lehꞈ kaꞈ chi ma maꞈ taˇ caˇ ceˇ le aˉ lehꞈ kaꞈ caˇ yawˇ k'ai ceˇ. Kuiˬ vaˇ mui kaꞈ lehˬ awˬ chu teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi ve hkawꞈ luˉ k'u hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ suhˍ loˍ ve ceˇ. Chi ve awˬ leuˉ caˇ ve law k'o lehˬ le, awˬ bon awˬ suhˍ awˬ suhˍ awˬ pon awˬ bon maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ k'ai ve yoˬ le. Chawˇ ehˍ ve caˇ jaˇ ve, awˬ chu caˇ jaˇ ve, aˉ lehꞈ mehˍ caˇ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ pehˉ daꞈ puiˉ ve a naˍ hk'e te leh hpehꞈ a laˇ k'o kaꞈ le haꞈ shaˉ leh kaꞈ maˇ na e puiˉ ve a naˍ teˇ hpaˍ โรค NCD awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. A ma a ma le k'oˆ k'o le awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ ceˇ le, เบาหวาน a naˍ ceˇ, nyi ma suhˍ a naˍ ceˇ le, awˬ suhˍ caˆ hk'aw awˬ chu cawˬ ve ceˇ. A lo pehˬ jaˇ mehˍ le a naˍ chi maˇ pehˉ daꞈ puiˉ le. Ngaˬ k'o awˇ ngaˇ a naˍ cawˬ a naˍ kaꞈ teˇ a naˍ pehˬ laˇ tcuhˉ g'a ga pfuhˇ laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ pehˬ maˇ g'a mehˍ le. Hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve a naˍ teˇ hpaˍ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ hui ca ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ la ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ g'a k'awꞈ na k'ai peuˬ naˉ le. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve law ceˇ mehˍ. Le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ le laiˉ ceuˬ cawˬ ve le hk'e te leh tcuh yehˇ a naˍ kaꞈ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa haw ve gawˬ ve teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e te piˍ pa vaiˇ jaˇ ve chi lehˬ, a naˍ naˍ beuꞈ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ chaw awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o neˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ hehˇ a ve teˇ moˍ law k'o lehˬ chehˇ ha cawˬ ha k'ai ve le a naˍ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ chi hk'e hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด k'oˆ ve chi kaꞈ k'awꞈ nyi kaꞈ maˇ ca mehˉ heꞈ mehˍ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ a ciˉ yaw la law ceˇ. Le hk'e k'o naˍ leh suh ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Le hk'e te leh naˍ jaˇ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve lehˬ le chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve hk'e te leh a naˍ โรค NCD awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hiˉ a naˍ chi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw le กลุ่ม 608 k'oˆ ve k'oˆ ma chi teˇ moˍ aꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ chaw a naˍ โควิด pehˉ g'a veu ve laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˬ jaˇ la ve ceˇ le, suh kaꞈ suh la ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ juˆ faˍ cawˇ law. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ k'oˆ le โควิด a naˍ naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a juˆ faˍ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui awˬ to tcuh yehˇ naˍ ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˍ ve maˇ k'oˆ oˉ k'oˍ naˍ ve le chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le tehˆ nyi ceˇ, a naˍ โควิด tehˆ nyi tuˬ ve ATK k'oˆ ve cawˬ le, neˇ hui hk'a neˇ hui tehˆ nyi hpehꞈ ve. Hk'e te leh tehˆ nyi leh awˬ nyiˉ ve nyiˇ hk'aˇ taˆ la laˇ ve law k'o, โควิด awˬ pfuhˇ ma neˇ hui awˬ to hk'aw lo loꞈ la-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le a naˍ โควิด tehˆ nyi leh nyiˉ ve nyiˇ hk'aˇ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ leh a naˍ le hiˉ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve naˉ le. Awˬ to chu jaˇ maˇ le a naˍ, เบาหวาน awˬ laˇ suhˍ a naˍ, nyi ma suhˍ a naˍ, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ le chi hk'e hpehꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ yawˬ g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ. Aˉ hk'awꞈ haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ haˆ maˇ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ suh la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chaw mawˇ chaw kehˉ paˍ awˬ k'o tcuhˉ caꞈ taˇ k'e le, chaw mawˇ k'o tcuhˉ caꞈ awˬ kaˍ awˬ nu maˇ k'e naˉ le, chaw mawˇ chaw aˉ hk'awꞈ teˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh pfuhˇ veu laˇ leh chaw mawˇ aꞈ ca pehˉ piˇ ve yoˬ le maˇ oˬ ve a naˍ โควิด chi teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ leh neˇ hui awˬ pa awˬ e yehˬ k'a hk'aw chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh te law k'awꞈ k'ai shaˍ le a lo yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ha g'a maˇ g'a mawˬ, maˇ mawˬ tcuh gaˇ leh maˇ mawˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Mawˬ laˇ tcuh gaˇ jaˇ yaꞈ hk'aˇ awˬ ha htawnˍ tuˬ ve le กล้อง chi maˇ daꞈ e ve law le. Hk'aˬ hk'e te tcuhˉ kuiˬ kaꞈ maˇ g'a-oˬ le chi teˇ hkui le. Ngaˬ kaꞈ te tehˬ te na yoˬ le yaꞈ puiˉ haˉ maˇ g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh k'oˆ laˇ leh le chaw mawˇ teˇ hpaˍ law na k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh le teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ na le maˇ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ maˇ mawˬ ve mehˍ. Awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ ve กล้อง maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. Shaꞈ caˬ hkaˇ bon le กล้อง maˇ hpehꞈ awˬ lawn. Te kaꞈ maˇ g'a, hk'aˬ hk'e te juˆ keu kaꞈ maˇ g'a le maˇ hpehꞈ awˬ ve leh le. Te maˇ g'a-oˬ le hk'e te leh awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ kaꞈ te maˇ la-oˬ. Naˉ le awˬ hkawˇ ceh kaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh k'oˆ laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, eˬ le, te maˇ la-oˬ le. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai shaˍ le teˇ law peuˬ teˇ law teˇ geh k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o สถิติ ceˇ mehˍ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve chi kaꞈ บริษัท ตัวแทนจัดหางาน teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'e ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma shu mawˇ hpu ceh hiˍ caˇ gaˇ ve naˉ le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi le hk'a dehꞈ te leh awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ zuhꞈ te k'ai gaˇ ve law k'o naˉ le, กรมแรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh k'ai mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ สถิติ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน hpawˇ kaꞈ le yawˇ hui k'oˆ ve naˉ, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โครงการพัฒนาทักษะแรงงานอิสระยุค 4.0 k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ฝีมือแรงงาน k'oˆ ve chaw g'aˇ hpfuhˇ daꞈ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o cheuˬ ve naˉ laiˉ ceuˬ hpawˇ le, tawˇ pa te k'o shu tsuhꞈ nehˉ ve hpawˇ cheuˬ ve, kaˇ gu ve hpawˇ cheuˬ ve le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ kanˉ chaw g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ha pa hpfuhˇ daꞈ leh kanˉ g'a hteꞈ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le laꞈ meuˇ daꞈ ve le kanˉ cheuˬ cheuˬ ve hk'a dehꞈ te g'a tuˬ ve โครงการ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw leh le, kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ yaˇ nyu le awˉ k'a paˍ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o a ma hiˉ tuˬ maˇ dawˇ tawˆ ve law k'o le, mawꞈ htawꞈ kaˇ gu ve maˇ k'oˆ naˉ le, shu tsuhꞈ nehˉ ve le laiˉ ceuˬ ve hpawˇ chi teˇ hpaˍ hiˇ ve law k'o kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kanˉ cawˬ maˇ law mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le shu mvuhˇmiˬ kaꞈ le เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ te leh laiˉ mvuhˇmiˬ le, a ma k'oˆ le Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ le kanˉ shu tsuhꞈ nehˉ ve kaˇ gu ve le, chi hk'e ve hpawˇ ve htaꞈ chaw luˬ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e k'o, le ngaˬ hui chi hk'e ve hpawˇ hiˉ awˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ, kanˉ pehˍ leh ha pa hpfuhˇ kaꞈ daꞈ leh shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ maˇ law le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ yaˇ nyu chi teˇ hkui liꞈ hiˉ leh a maˇ hiˉ tuˬ naˍ maˇ suh te leh chaw pawˆ pawˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, kaˇ gu ve hiˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ gu ve yehˬ te ve laiˉ ceuˬ hiˇ ve ฝีมือแรงงาน k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca hiˆ mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ leh shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ ve naˉ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw cawˬ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ neˇ hui kanˉ ca te caˇ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ a lo sa taˇ teˇ lawn g'a k'awꞈ kaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le awˬ shehˍ ma daꞈ gaˇ ve hk'a dehꞈ na mehˍ le, clinic teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, naˍ hk'awˇ te kuiˬ law ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ hk'awˇ ca te ve ceˇ k'oˆ ma yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le a shaꞈ kaꞈ 25 hk'awꞈ ceh teˇ heꞈ law le, naˍ hk'awˇ ca te leh oˇ naˍ hk'awˇ te kuiˬ awˬ te awˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suh ve ceˇ k'oˆ ma, yaˇ nehˬ 25 hk'awꞈ ceh teˇ heꞈ ve ceˇ po htoˇ le, awˬ pa awˬ e leh yawˇ ve yehˬ k'a nyi ma hk'aˬ ma luˬ hehˉ le le. Hk'e k'o shaˍ teꞈ te mehˍ le, mehˆ hpfuhˇ te ve le teˇ hpaˍ law k'o naˍ hk'awˇ te, teˇ hpaˍ law k'o pa keu leuˆ te ve le, hpiꞈ leh te ve laiˉ ceuˬ cawˬ le. A lo ngaˬ hui chi beuꞈ nyi haˉ chaw daꞈ gaˇ law k'o aˉ htaw meuˇ awˬ cawˬ ve k'oˆ ve naˉ ศัลยกรรม k'oˆ ve le. Oˇ hk'e ca te ve naˍ hk'awˇ te ve ceˇ k'o yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ kaꞈ 25 hk'awꞈ teˇ law le. Hk'e te leh naˍ hk'awˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, oˇ clinic awˬ le, naˍ hk'awˇ te kuiˬ awˬ te awˬ teˇ pawˆ teˇ suh ve ceˇ k'oˆ ma po htoˇ suh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ teꞈ te le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Ngaˬ nawˬ hui mehˆ hpfuhˇ ca te ve laiˉ ceuˬ ca te kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o neˇ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ htaˇ maˇ heˆ kaꞈ le neˇ hui awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve law k'o hk'a dehꞈ g'a hto piˇ ve le. Awˬ lawn k'o awˬ suhˍ mvuh ve cawˬ ve maˇ k'oˆ le laiˉ ceuˬ chi hk'e cawˬ htaˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve naˉ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le ngaˬ kaꞈ naˍ hk'awˇ te gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ cawˬ leh maˇ g'a te leh hk'e a heꞈ, teˇ pawˆ k'o maˇ te gaˇ awˬ hehˉ kawˆ jaˇ le. Naˍ hk'awˇ te gaˇ dawˇ chehˇ a ve le. Naˍ hk'awˇ chiˇ maˇ k'ai leh naˉ le naˍ hk'awˇ te gaˇ dawˇ chehˇ a ve, teˇ nyi hpu cawˬ laˇ k'o ca te dawˇ a ve k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui sa taˇ chi teˇ maˬ mawˬ leh a maˇ te gaˇ awˬ le yaꞈ piˇ-oˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e ceh k'o hk'e ve ceh cuˇ leh yaˇ yoˬ le. Le naˍ hk'awˇ te leh chaw suh ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le maˇ te gaˇ awˬ hehˉ mehˍ le teˇ pawˆ leh le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve naˍ hk'awˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ k'oˆ ve le teˇ sehˉ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ ca hpehꞈ puiˉ ve ceˇ chi hk'e ve le naˍ hk'awˇ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suh ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve chi kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ le chaw suh ve hpiꞈ nyi leh chaꞈ nyi tehˆ nyi ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh ve naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร teˇ hpaˍ daꞈ ve sa taˇ hk'a dehꞈ na mehˍ. A lo, teˇ pawˆ pawˆ k'o muiˬ caˇ paˍ kaꞈ hpehꞈ a nyi gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o muiˬ caˇ paˍ chi hpu baˬ g'a jaˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le muiˬ caˇ paˍ htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ lawn lehˬ le, ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo htawˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpu tsuhˇ leh jeˬ cha ve teˇ hpaˍ law mehˍ le chi ve awˬ le. Hpu tsuhˇ leh jeˬ cha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le le hpu tsuhˇ piˇ ve ceˇ le, te mi te ve hpu maˇ cawˬ ve naˉ le chi hk'e ve teˇ hpaˍ le hpu g'a yehˇ cawˇ ve naˉ le, te mi te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o awˬ puiˇ cawˬ ve caˬ yawˇ te mi mehˇ hpfuhˇ te mi caˬ ti hpfuhˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hpu tsuhˇ piˇ ve ceˇ ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo le 1000 laˬ gu teh awˬ ceˇ mehˍ le. เกษตรกร teˇ hpaˍ ceh tiˉ tsuhˇ piˇ ve ceˇ mehˍ le chi ve lehˬ, awˬ mehˍ law k'o kaꞈ le maˇ maˇ jaˇ law le 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ shehˍ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui te mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, te mi te tuˬ ve hpu maˇ cawˬ ve awˬ puiˉ mehˍ laˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ le ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo le te mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpu chiˇ piˇ ve ceˇ le. Awˬ laiˉ laˇ yaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve chaw le, nawˬ hui ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le ca na daꞈ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi le a loˬ, ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ le chi kaꞈ, yaˇ ehˉ liꞈ hiˆ yaˇ teˇ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma dawˆ daꞈ ve law ceˇ, ceˇ maiˬ venˇ awˬ hk'aw lo poˬ htoˇ, awˬ moˍ shawˍ leh dawˆ daꞈ ve law ceˇ hk'e te leh awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ maˇ heˆ law k'oˆ le, yaˇ miˇ ma law ceˇ k'oˆ ma awˬ moˍ shawˍ leh dawˆ daꞈ ve ceˇ a loˬ le. Chi beuꞈ yaˇ, yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ haiˬ jaˇ mehˍ le, dawˆ daꞈ ve law ceˇ. A loˬ liꞈ hiˆ yehˬ awˬ meh kaꞈ bvuhˬ e tuˬ yoˬ hehˉ le hk'e taw taw ve leh le. Hk'e k'o, le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ le awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Cuˇ yiˍ ca ca ve htaꞈ pa taw le, aˬ ma awˬ lawn cawˬ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ yehˇ cawˇ ve naˉ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, paˍ haˉ teˇ hpaˍ gu maˇ g'a le, dawˆ daꞈ leh awˬ paˍ haˉ peu eˬ ve maˇ heˆ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ heuˆ la leh awˬ leh meuˇ law k'o, awˬ meh luˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chehˇ maˇ g'a g'a k'ai ve mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ haiˬ jaˇ, nyi ma kaꞈ uiˍ jaˇ le, nyi ma kaꞈ uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ law mehˍ le. Aˬ ma kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, awˬ moˍ shawˍ leh dawˆ daꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ te ve law ceˇ. Chaw ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ liꞈ hiˆ yaˇ le yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ moˍ shawˍ leh dawˆ daꞈ ve law ceˇ le. Chi teˇ hkui liꞈ hiˆ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ e ve naˉ, awˬ pa e kaꞈ gaˬ e ve le. Le hk'e k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve law k'o, le chi hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ te tehꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ daꞈ dawˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ taˍ ve paˍ haˉ peu eˬ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ paˍ haˉ laiˉ ceuˬ k'awꞈ loꞈ la ve le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ nyi ma g'a zuhˆ le. Le liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ kaꞈ awˬ meh luˬ hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le awˬ meh luˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hiˍ hawˇ ve k'oˆ ma shu a le, mvuhˇmiˬ yaˇ 500 g'aˇ hpaˆ ceˇ le, yawˇ geh awˬ miˬguiˬ vuiˬ leh miˬguiˬ maˇ g'a ve, miˬguiˬ maˇ cawˬ cawˬ e ve naˉ hpu ceh hiˍ chiˇ k'ai piˇ ve le. Awˬ hpawˇ miˇ ma hpaw e a ve ceˇ, yaꞈ nyi yuˬ g'a awˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi yuˬ g'a awˬ ceˇ po htoˇ, laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law a ve lehˬ, g'a hk'awꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e tuˉ k'o maˇ suhˍ naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ hpawˇ miˇ ma shu a miˬguiˬ hiˍ hawˇ ve chi teˇ ca yuˬ g'a oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ te maˇ laˬ oˬ. Awˬ ha kaꞈ maˇ g'a tawˆ le, awˬ ha kaꞈ maˇ g'a tawˆ. Awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ ve, awˬ ha htawnˍ tuˬ maˇ daꞈ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ suꞈ shaꞈ ve k'aˉ k'aˉ htaw htaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ saˍ laˇ ve le, hpehˇ yawˇ awˬ g'uiˬ mehˍ le chi le, saˍ laˇ ve teˇ hpaˍ sawˉ pawˍ feu laˇ tuˬ yoˬ le, sawˉ pawˍ feu laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ chaw doˆ kuiˬ กล่อง le, กล่อง ca maˇ g'a laˇ leh, yaꞈ nyi maˇ g'a feu laˇ ve mehˍ. Hk'e k'o, sawˉ pawˍ htaˇ feu laˇ mehˍ le, hpehˇ yawˇ naˉ le, hpehˇ yawˇ awˬ g'uiˬ te a ve le. Awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ, awˬ ha k'o maˍ laˇ g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve กล้องสด maˇ tawˆ g'a ve ceh k'oˆ ma le. Chi ve hpehˇ yawˇ chi mehˍ le, aˉ meh aˉ htaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ saˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, sawˉ awˬ feu laˇ mehˍ le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ mawˬ le. Hk'e k'o, sawˉ pawˍ htaˇ feu laˇ mehˍ hk'a heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ le. Le hpehˇ yawˇ chi le, hpehˇ yawˇ chi awˬ สมุนไพร hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ bon hk'aˬ hk'e te cawˬ ve le k'oˆ k'o, le hawˉ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ hk'awˇ paˍ jaˇ mehˍ le. Hawˉ hui te leh, สดชื่น ve k'o, Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'e k'oˆ naˍ maˇ suhˍ le. Hawˉ hpawˇ piˇ a k'o le. Hk'e k'o, neˇ hui awˬ tcuhˉ awˬ ma ca naˍ ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ le chi hpehˇ yawˇ awˬ g'uiˬ chi nehˉ leh yeꞈ piˇ a k'o, hkehˇ la ve yoˬ. Hk'e te leh, uˉ k'oˍ meuˍ ve kaꞈ hkehˇ la ve mehˍ. Hk'e te leh, uˉ k'oˍ naˍ ve migraine hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, uˉ k'oˍ naˍ laˇ k'o, chi ve uˉ awˬ chaw k'awꞈ mehˉ k'awꞈ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ kaꞈ awˬ g'uiˬ yuˬ leh sehˉ piˇ a leh chaw, awˬ ma k'oˆ le, uˉ k'oˍ uˉ nawꞈ nehˆ paˇ e chaw teˇ hk'aˇ kaꞈ le sehˉ piˇ a le. Hk'e te naˍ hk'awˇ meuˇ kaꞈ awˬ g'uiˬ yuˬ leh sehˉ piˇ a k'o, uˉ k'oˍ naˍ ve migraine naˍ ve chi teˇ hpaˍ hkehˇ la ve mehˍ. Chi ngaˬ awˬ to ngaˬ yehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a yehˇ chehˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ uˉ k'oˍ naˍ hk'e leh naˉ migraine hpehꞈ la leh le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, peuˬ muiˬ pehˇ ma nawˉ ma ca chiꞈ puiˉ ve naˉ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ca cheꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'uiˬ yuˬ leh shehˉ piˇ k'o hkehˇ la ve ceˇ le. Hk'e k'o heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ awˬ le shawˉ pawˍ taˍ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hpehˇ yawˇ naˉ le, hpehˇ yawˇ awˬ g'uiˬ te a ve yoˬ le. Yaˇ dawˇ tehꞈ maˇ heˆ le, hpehˇ yawˇ awˬ g'uiˬ k'oˆ ma le. Awˬ piˍ hawˉ jaˇ mehˍ hpehˇ shehˍ k'ai ve le, oˉ k'oˍ naˬ oˉ k'oˍ muiˬ ve teˇ hpaˍ te leh hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ ve, hk'e te leh awˬ le migraine hpehꞈ ve naˉ le. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ yaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ shaˍ le, a lo maˍ laˇ tuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ laiˉ yaꞈ yuˬ leh hawˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le laiˉ g'aˇ hpawˇ deuˬ chi shaˍ laˇ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ hpawˇ deuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ma le, awˬ shaˍ meh ve haꞈ shaˉ tuˬ ve mehˍ le chi ve le. Hk'e k'o chi ve awˬ clinic awˬ hk'aw lo ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ve le, ผลิตภัณฑ์จากแพทย์ผิวหนังหมอโปรดปราน k'oˆ ve naˉ. Awˬ lawn awˬ ha kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ maˍ laˇ lo nawˬ hui e le chaw paˇ le. Chi hk'e cawˬ ve yoˬ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le k'oˆ laˇ ve le. เซตที่หนึ่ง เซตที่สอง cawˬ ve nyi a nyi sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, เสื้อสีส้ม ve awˉ lawˉ teˇ เซต le ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh a ve naˉ le, cream oˇ ve naˆ tsuhˇ kehˇ faˇ chi hk'e maˇ yehˇ jaw heꞈ ve teˇ moˍ law k'o, awˉ lawˉ สีส้ม chi awˉ lawˉ yehˇ ceˇ le. สีส้ม teˇ เซต เซต maˍ cawˬ ve yoˬ le. เซต maˍ ve chaw le hk'a dehꞈ na mehˍ le, teˇ maˍ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ htaˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ htaˇ mehˆ hpfuhˇ hk'a biˇ sehˉ ve yoˬ le. Liꞈ mehˆ bvuhꞈ neˉ a ve cawˬ le hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le. Mehˆ hpfuhˇ hk'a biˇ sehˉ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ สีส้ม sehˉ ve teˇ maˍ chaw le oˇ nyi haˉ awˬ shaˍ hk'aˬ kaꞈ meh k'o kaꞈ ceh nehˉ ve mehˍ chi teˇ maˍ law k'o le. Awˬ shaˍ meh a kuiˬ ceh nehˉ ve chi tuˬ htu taˇ nehˉ le chi maˇ e ceh nehˉ ceˇ le. Hk'e te leh teˇ maˍ law k'o le, taˇ vaˇ htaˇ law k'o teˇ maˍ e ceh yehˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'a biˇ sehˉ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shaˍ meh a kuiˬ teˇ hk'aˇ sehˉ le awˬ kaˍ awˬ nyu awˬ shaˍ maˇ meh a k'o taˇ sehˉ naˉ le awˬ lawn k'o, hpawˇ deuˬ chi le, awˬ shaˍ meh a ve a ga ve mehˍ le. Hk'e k'o g'a ga laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi awˉ lawˉ teˇ เซต le chi ve chaw สีส้ม teˇ maˍ chaw yaˇ miˇ ma yaˇ hu a kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ, peuˬ aˉ leh chi awˉ lawˉ teˇ เซต yehˇ kaꞈ le awˬ shaˍ meh a ve maˇ hkehˇ la k'o, nyiˇ เซต teˇ เซต g'a k'awꞈ loꞈ e ve naˉ chi ve lehˬ, awˬ peu eˬ teˇ teˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ teˇ maˍ le mehˆ hpfuhˇ hk'a biˇ sehˉ a leh teˇ maˍ law k'o, awˬ shaˍ meh a kuiˬ ceh sehˉ ve le. Hk'e te leh teˇ maˍ law k'o taˇ vaˇ ceh sehˉ ve, awˬ shaˍ meh a kuiˬ nehˉ ve teˇ maˍ chaw mvuhˇ hpeuꞈ ceh nehˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o chaw nyiˇ เซต teˇ เซต naˉ le, oˇ ve awˬ shaˍ meh jaˇ ve teˇ moˍ awˬ shaˍ hk'aw meh a ve naˉ loꞈ e ve teˇ moˍ yehˇ tuˬ awˬ pon yoˬ le. Hk'e te leh coˇ na awˬ ve hkehˉ ehˉ hk'aw keu a ve cawˇ ve law k'o le, oˇ ve lawꞈ awˬ taˍ te a ve a maˇ k'oˆ le, lawꞈ hk'aw keu a ve teˇ maˬ cawˇ ve law k'o, hk'aˬ ve yehˇ kaꞈ le, mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh a ve a maˇ na e ve naˉ le, maˇ mehˇ ve maˇ hkehˇ la ve teˇ hpaˍ, cawˇ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yoˬ le. Cawˇ ve k'o awˬ leh meuˇ htaˇ yehˇ ve awˬ lawn k'o hehˇ ve teˇ maˬ le, awˬ shaˍ meh ve k'aꞈ maˇ yehˇ kaꞈ maˇ na e laˇ ve teˇ moˍ naˉ le, cawˇ ve yehˇ ve law k'o awˬ shaˍ meh ve teˇ hpaˍ hkehˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ nawˬ hui a k'oˆ maˍ laˇ ve chi lehˬ le, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ awˬ to yehˇ laˬ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to awˉ lawˉ yehˇ ve yoˬ. Ngaˬ yehˇ laˬ ve nyiˇ ha pa hpaˇ awˬ le, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ lawˇ nyi ve yoˬ. Daꞈ maˇ daꞈ ve le. Ngaˬ yehˇ leh ngaˬ mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh a ve chi teˇ hpaˍ hkehˇ la ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ heh hk'aw k'ai ve le. Ngaˬ hui shaꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma kaꞈ miˬguiˬ chi cawˬ leh cawˬ iˉ shiˍ miˬ ca te a ve k'oˆ ma. Hk'e k'o kanˉ te k'o awˬ shaˍ meh ve mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ g'awˬ meh peuˬ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ naˉ teˇ pawˆ lehˬ, hpawˇ deuˬ sehˉ a kaꞈ awˬ shaˍ meh a ve chi faˉ maˇ g'a k'o, hpawˇ deuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ nehˉ g'a k'oˆ le. Hk'e k'o ngaˬ kanˉ te k'o mehˆ hpfuhˇ chaw shu a g'a maˍ ve naˉ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ vuiˬ sehˉ a nyi awˬ le cream teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ na e laˇ. Awˬ leh meuˇ chi clinic awˬ hk'aw lo ve le, mawˇ geh awˬ ve chi ve aꞈ na nyi leh le yehˇ leh le, yehˇ a leh awˬ teˇ nyi suhˉ gaˬ leh hkehˇ la ve k'oˆ ma awˬ shaˍ meh a ve chi hk'a jawˬ e le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ yehˇ hk'e te yehˇ laˬ ve ngaˬ yehˇ ve เซต chuˆ hk'e gaˬ la awˬ hehˉ mehˍ le. Ngaˬ yehˇ a ve le เซต chuˆ hk'e gaˬ la awˬ hehˉ. Hk'e te yehˇ piˇ a leh daꞈ la leh ngaˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ ma kaꞈ laiˉ g'aˇ le, Laˇ huˍ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ mvuhˇ cha hehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ shu kaꞈ awˬ shaˍ meh a ve law k'o shu paˇ awˬ k'e kaꞈ le hk'a dehꞈ maˇ maˇ ca e le. Hk'e k'o awˬ shaˍ meh a ve chaw hpawˇ deuˬ sehˉ kaꞈ faˉ maˇ peuˬ k'oˆ ma naˆ naˆ leh tawˆ la maˇ nyi sha le mehˆ g'uiˇ nyi kaꞈ a shu mawˬ kaꞈ awˬ lawn k'o mehˆ hpfuhˇ awˉ lawˉ g'a hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ le clinic awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve ngaˬ ตัวแทน te leh hawˇ hpehꞈ aw laˇ k'oˆ piˇ ve hpehꞈ aw k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ ตัวแทน สมัคร leh hawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ nyi yaꞈ nyi kaꞈ shaˍ laˇ ve le. Hk'a peu eˬ ngaˬ ca shawˍ a nyi ve chaw a lo เซต 40 chuˆ hk'e gaˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shaˍ loꞈ la ve teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ nyi g'a awˬ lawn le a nyi htaˇ feu piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a heꞈ law a lo mawˇ feu kaꞈ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o, naˆ e law k'oˆ ma le hk'aiꞈ te naˍ maˇ suhˍ awˬ te teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, aˉ nyi htaˇ feu-a ve yaꞈ nyi maˇ g'a law k'o, shawˉ pawˍ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi saˍ laˇ ve teˇ hpaˍ leh awˬ, aˉ nyi saˍ laˇ ve kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a heꞈ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, k'awꞈ shaˍ ve le peu eˬ laˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ peu eˬ laˇ ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui clinic awˬ hk'aw lo k'awꞈ shaˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi gaˬ la hehˉ le teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ ve hk'e k'o, suhˉ peuˬ htaˇ law k'o nawˬ hui a feu laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law-a ve yoˬ le. Saˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kehˬ pai htaˇ te kaꞈ hpehꞈ-aw le. Chi teˇ hkui kehˬ pai htaˇ kaꞈ ca te-a-oˬ le, ระบบ ca loˍ-a-oˬ le, ไปรษณีย์ hpawˇ kaꞈ ระบบ ca loˍ-a-oˬ law k'o, Kerry leh Fred law k'o le, venˇ paˍ paˇ-oˬ meh suhˉ teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ พื้นที่ห่างไกล cawˬ ve k'oˆ ma awˬ hpfuhˇ oˇ ve awˬ kaˍ awˬ nyu maˇ pawˆ kaꞈ oˇ ve hpfuhˇ teˇ kaꞈ 50 baꞈ g'awˆ laˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o le, g'awˆ maˇ jaˇ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ vuiˬ ve kaꞈ ha k'aˉ ve naˉ. Hk'e k'o, maˇ k'awꞈ g'awˆ law k'o ngaˬ paˆ k'awꞈ heuˆ jaˇ ve le. Suhˍ hpfuhˇ kaꞈ awˬ ha ha k'awꞈ k'ai laˇ ve le, พื้นที่ห่างไกล te laˇ k'o, hk'e k'o, maˇ g'a awˬ mehꞈ maˇ g'a ve taˇ k'oˆ loˬ le k'awꞈ shu-e ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ ไปรษณีย์ awˬ hk'aw lo kehˬ pai htaˇ ve teˇ hpaˍ ca saˍ maꞈ ve yoˬ law k'o, ไปรษณีย์ law k'o, พื้นที่ห่างไกล maˇ cawˬ law le kehˬ pai htaˇ te kaꞈ le. Hk'e k'o kaꞈ kaꞈ ngaˬ kehˬ pai htaˇ tuˬ ve ca saˍ maꞈ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ saˍ loꞈ la hpehꞈ-aw naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpehˇ yaw maˇ k'oˆ hpawˇ duiˬ nehˆ chi teˇ hpaˍ naˉ le, haꞈ shaˉ ve mehˍ le. Awˬ saˍ meh-a ve le ngaˬ hui Laˇ hu ma teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ awˬ saˍ meh naˆ naˆ-eˍ hpehꞈ ve le. Chaw teˇ hpaˍ yehˇ-a nyi le awˬ lawˉ teˇ seˆ ngaˬ yehˇ tcuh gaˇ ve leh chi สีส้ม k'oˆ ve le awˬ lawˉ teˇ seˆ peuˬ-a k'o nyiˇ seˆ teˇ seˆ loꞈ-e tcuh gaˇ ve le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ yehˇ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o yehˇ ve chaw awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ laˇ awˬ lawn le, awˬ lawˉ yehˇ ve nyiˇ seˆ nyi htaˇ chaw le awˬ lawˉ pui taˍ yehˇ htaˇ, seˆ ve teˇ seˆ tuˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ k'ai le mehˆ hpfuhˇ a ciˉ maˇ haw naˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ seˆ teˇ seˆ chaw le, oˇ ve a ma k'oˆ le, awˬ saˍ meh-a ve haꞈ shaˉ ve htaꞈ pa taw awˬ lawˉ taˍ yehˇ htaˇ teˇ nyiˇ nyi htaˇ lehˬ le mehˆ hpfuhˇ a ciˉ ciˉ hpehˇ naˍ ve hk'e cawˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ le nyiˇ seˆ nyi chi hk'e hpehꞈ-a k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ na-e ve le. Hk'e k'o, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˉ hui awˬ saˍ meh-a ve naˆ naˆ-eˍ ve teˇ hpaˍ le awˬ saˍ meh-a ve chaw awˬ saˍ a ma k'oˆ le suhˍ ve hk'e le hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma chaw neˉ-a ve oˇ ve lawˆ bai tuˬ naˉ le yawˇ awˬ hawˉ le ngaˬ hui ve awˬ saˍ awˬ hawˉ caꞈ tawˆ la chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ lawˉ yehˇ htaˇ nyiˇ seˆ nyi chaw le, a ciˉ ciˉ hpehˇ ve le mehˆ hpfuhˇ le a ciˉ ciˉ hpehˇ naˍ ve chi hk'e k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ nyi seˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ na-e ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ saˍ meh ve chaw le haꞈ shaˉ leh na-e cheˆ ve maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ saˍ meh ve hpawˇ duiˬ chi yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o mvuhˇ cha g'a k'aw cawˇ ve law k'o le, uˉ cuˬ pehˇ hk'a dehꞈ hk'awˆ hk'e te leh ครีมกันแดด a ma kaꞈ hpehꞈ-aw le oˇ ve hk'a dehꞈ yehˇ ceˇ. Le mehˆ hpfuhˇ awˬ saˍ meh ve chaw a yiˇ uiˍ jaˇ ve ครีมกันแดด hk'a dehꞈ g'a yehˇ ve hk'aˬ teˇ yiˇ hawˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le, SPF 50 pawˆ ve awˬ hk'oˆ ve yehˇ le awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, mvuhˇ cha ciˉ k'o kaꞈ awˬ saˍ meh ve le mvuhˇ cha chi yoˬ le awˬ saˍ meh tuˬ ve heh jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, mvuhˇ cha chi kuiˬ awˬ kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ uˉ cuˬ pehˇ hk'a dehꞈ hk'awˆ leh le teˇ pawˆ le le awˬ baˬ hpawˇ le mvuhˇ cha g'euˆ aꞈ g'a hti daꞈ-e cawˇ ve law k'o le ครีมกันแดด teˇ hpaˍ chaw hk'a dehꞈ sehˆ ceˇ, yehˬ hk'aw chehˇ kaꞈ sehˆ ceˇ mehˍ a ma te le k'oˆ k'o, haw ve awˬ g'euˆ daˆ g'euˆ teˇ hpaˍ le awˬ chiˇ awˬ te caˇ ve aˬ miˍ shaˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, teˇ hpaˍ law k'o awˬ saˍ meh nga-e jaˇ ve yoˬ le mehˆ hpfuhˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ saˍ maˇ meh mehˆ hpfuhˇ awˬ saˍ awˬ saˍ daꞈ jaˇ le oˇ ve lehˬ awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ awˬ saˍ maˇ meh ve chaw oˇ hk'e ve law k'o yehˇ tuˬ maˇ loˍ le mehˆ hpfuhˇ awˬ saˍ awˬ saˍ daꞈ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o ha k'aˉ jaˇ le awˬ saˍ meh ve ngaˬ awˬ to kaꞈ g'a hpfuhˇ ve htaꞈ pa taw, shu aˬ mawˬ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˍ daꞈ gaˇ k'oˆ ma mehˆ hpfuhˇ awˬ saˍ meh a laˇ k'o naˉ tawˆ-e te laˇ k'o le. Hk'e k'o awˬ paˇ awˬ kaꞈ maˇ nyi tcuh gaˇ oˇ hk'e k'ai law k'oˆ ma le chaw yaˇ chi le maˇ heˆ maˇ cai ve naˉ. Hk'e k'o le mehˆ hpfuhˇ awˬ saˍ meh ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ yehˇ leh g'a mawˬ leh naˉ le nawˬ hui a kaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o saˍ laˇ hpehꞈ-aw le chi teˇ hkui ngaˬ คลินิก awˬ hk'aw lo ve ตัวแทน le hk'a dehꞈ saˍ maꞈ a hkaw lawˬ leh yuˬ haw-a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na nyi laˇ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ mehˆ hpfuhˇ awˬ ha maˇ g'a mawˬ kaꞈ le, awˬ ha ku k'oˆ loˬ naˉ le awˬ ha htawnˍ ve teˇ hpaˍ hpeu taˆ laˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ha kaꞈ maˇ g'a mawˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hiˉ g'a hpaˆ taˆ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mehˍ maˇ chiˇ baˬ laˇ law k'oˆ ma le a lo. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh yaꞈ puiˉ le laˇ ve ceˇ po hto le le laˇ ve, oˇ ve hpehˇ yawˇ g'uiˬ law k'o teˇ maˬ ve 150 baꞈ le. Hk'e k'o hpawˇ deuˬ law k'o teˇ seˆ ve 600 baꞈ le sehˆ maˬ g'a ve le 600 baꞈ ve chi le. Le hpehˇ yawˇ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le hpehˇ yawˇ g'uiˬ k'oˆ ma le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, bon g'a ga lawˬ laˇ ceˇ le. Aˬ, le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ ไต้หวัน hpawˇ kanˉ ca te ve kanˉ jaˇ ceˇ, poˬ htoˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh ไต้หวัน hpawˇ, ไต้หวัน awˬ kanˉ ca te ve kaꞈ dawˇ law kuiˬ leh le, jiˬ chaˇ ve shehˍ poˬ gaˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o yawˇ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon g'a gaˇ lawˬ laˇ ceˇ. Eˬ, le bon lawˬ daꞈ ve teˇ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ ve kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ mvuhˇ suh Google k'oˆ ve a ma k'oˆ le naˉ. Eˬ le, Htiˆ ta ceˇ em kaꞈ le ชาติชัย paw hkuˍ le, ไต้หวัน hpawˇ kanˉ te ca chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ saˍ laꞈ hpeˇ naˉ hpa kaꞈ le ยังเล่าเอ๋อ Sai taiˇ taiˇ kaꞈ le awˬ viˉ paˍ caꞈ mvuhˇ awˬ viˉ ma na di le, saˍ laꞈ caꞈ faˆ awˬ viˉ paˍ caꞈ mvuhˇ awˬ viˉ ma na tehˉ dawˇ dawˇ caꞈ heh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Naˍ hk'awˇ hawˉ tuˬ ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, hpehˇ yawˇ g'uiˬ k'oˆ ma awˬ g'uiˬ te a ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ shaˍ chaw paˇ le, hpehˇ yawˇ g'uiˬ k'oˆ ve ma le chi le. Eˬ le chi le, awˬ g'uiˬ te a ve le, hpehˇ yawˇ awˬ g'uiˬ naˉ hk'e k'o, sehˉ hpehꞈ ve oˉ k'oˍ naˍ ve cawꞈ naˍ ve kaꞈ le sehˉ hpehꞈ aw le, awˬ ceuˬ awˬ ma naˍ ve kaꞈ hk'e te leh oˉ k'oˍ naˍ ve teˇ hpaˍ hkehˇ a law mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ oˉ k'oˍ deˆ naˍ ve migraine hpehꞈ ve tcuhˍ yehˇ naˍ ve naˍ hk'awˇ paˍ ve naˉ le hk'e k'o, hawˉ a k'o kaꞈ le oˉ k'oˍ muiˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ ve mehˍ le. Chaw le hpehˇ yawˇ naˉ hk'e k'o chaw teˇ maˍ ve 150 baꞈ le, 150 baꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'e laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ saˍ laˇ ve shawˉ feu laˇ mehˍ le, chi ve shawˉ pawˍ law k'o feu laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, keu tuˬ ve กล่อง maˇ cawˬ leh k'o yaꞈ nyi feu maˇ g'a ve le. A sheh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ca nyi vuiˬ laˇ oˬ le กล่อง teˇ pawˆ leh hk'e k'o shawˉ k'o taˍ feu laˇ k'ai ve yoˬ. Facebook hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, 120 ha g'aˇ taˆ la heꞈ law mehˆ hpfuhˇ awˬ ha maˇ g'a mawˬ k'o kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ chiˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, maˇ chiˇ maˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Eˬ le, oˇ kaꞈ toˇ ha piˇ laˇ ve, na chehˇ a ve ceˇ awˬ ha maˇ mawˬ kaꞈ yoˬ le. Awˬ ha maˇ mawˬ tawˇ yaw kaꞈ hk'aˬ hk'e naˍ k'ai jaˇ, awˬ ha maˇ mawˬ leh le. Awˬ ha maˇ mawˬ laˇ leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ le k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, G'uiˬsha caˉ leh yehˇ piˇ ceh awˬ bon uiˍ jaˇ le, bon g'a ga lawˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e te leh chi yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu chi awˬ ha htawꞈ tuˬ ve chi teˇ maˍ paˆ e leh le yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e te tcuhˉ keu kaꞈ maˇ g'a oˬ le, awˬ suhˉ g'a k'awꞈ vuiˬ naˍ maˇ suhˍ hk'e k'o le chi ve awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ laˇ le. Bon g'a ga lawˬ laˇ, ngaˬ awˬ to ceh tiˉ k'o dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ le. Dawˇ haˍ chehˇ ve a meh teˇ hkui hpawˇ deuˬ hawˇ g'a leh awˬ mehꞈ g'a law k'o vuiˬ g'a lawˬ lawˬ g'a naˍ g'a naˍ suhˍ le. Awˬ muiˬ gaˬ leh k'oˆ ma le chi kaꞈ teˇ maˍ ve le. A loˬ hk'a caweh heh tehꞈ a mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ toˉ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ awˬ ha daꞈ daꞈ ve nawˬ hui g'a mawˬ ve naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ ha kaꞈ maˇ g'a mawˬ. A loˬ ngaˬ k'awꞈ dawˇ haˍ ve a meh suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ bon lawˬ ve teˇ maˍ k'oˆ ma le. Hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve a, awˬ ha maˇ g'a k'awꞈ mawˬ le hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ suhˍ chi kaꞈ gu maˇ g'a law k'oˆ ma te tehꞈ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ le saˍ laꞈ ma oˬ, nawˬ ve account, ngaˬ ve account na hkaˇ bon te a ve yoˬ le, na hkaˇ bon le, na hkaˇ bon, na hkaˇ bon yoˬ le. Coˇ nyi เบอร์โทรศัพท์ coˇ bvuhꞈ neˇ a laˇ ve coˇ teˇ maˍ yoˬ le. Chi ve lehˬ ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ yoˬ mehˍ le. Phone နံပါတ် k'oˆ laˇ maˇ hkawˇ k'o yoˬ laˇ. Eˬ le, phone နံပါတ် mehˆ le coˇ na bvuhꞈ neˇ a ve le. Phone နံပါတ် mehˆ coˇ na nyi bvuhꞈ neˇ a ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon geh taˇ te k'ai piˇ a yawˇ kaˇ ca g'aꞈ chehˇ ve le. Yaˇ liꞈ hiˉ hpfuhˇ keu peuˬ leh le, yaˇ liꞈ hiˉ hpfuhˇ keu peuˬ leh awˬ chi teˇ hkui hpu yehˇ tuˬ maˇ cawˬ leh yawˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaˇ hpehꞈ aˉ k'o kaˇ ca g'aꞈ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ haˉ teˇ haˉ kaˇ ca g'aꞈ k'ai ve yawˇ maˇ chehˇ a ve yoˬ. Hk'e te leh a, ngaˬ tuˉ k'o le, chehˇ a leh Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kanˉ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ ve naˍ phone နံပါတ် coˇ ve yoˬ le. Account k'o na hkaˇ bon ngaˬ ve mawˇ k'o hpaw niˇ miˇ suh ku te a ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ chi hpehꞈ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ muˉ hpaˇ chi le sheˍ le. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Eˬ, te loꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ. Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ nawˬ ve account heuˆ gaˇ ve ceˇ, account k'oˆ ve mehˍ. Chi yoˬ laˇ. Ngaˬ teˇ hk'e nyiˉ kaˉ la le sheˍ le laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ. Messenger hk'aw nyi nyi le nyiˉ kaˉ la oˬ le laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ. Account k'oˆ ve chi Facebook ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve hehˉ le Facebook aꞈ le yoˬ laˇ. K'oˆ yaꞈ e law k'o kaꞈ cawˇ tuˬ kaꞈ tcuhˉ gu a laˇ mehˍ laˇ. Ok, poˬ hehˉ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le maˇ cawˬ law liꞈ bvuhꞈ laˇ kaꞈ maˇ moˍ. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e naˍ k'ai jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ ceˇ, yoˬ mehˍ ceˇ a loˬ. Le na piˇ ve hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le aꞈ kaˆ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Hpehˇ yawˇ ngaˬ kaꞈ heuˆ gaˇ, kuˉ htiˇ awˬ kaꞈ feu laˇ g'a laˇ ceˇ, feu laˇ g'a jaˇ neˬ kuˉ htiˇ awˬ kaꞈ nawˬ htiˇ yuˬ piˇ laˇ k'o le, feu laˇ g'a jaˇ le, feu laˇ g'a jaˇ. Le maˇ mvuhˇmiˬ pawˆ toˇ a tcuhˉ feu haˍ ve k'oˆ ce yoˬ le, feu kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ suhˍ leh, yaꞈ hk'aˇ heuˆ maˇ law k'o taˍ chi liˇ awˬ ca yuˬ k'oˍ la hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ mehˍ heuˆ laˇ k'o naˍ maˇ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ le. Le oˇ hk'e k'ai ve a le, taˆ la kaꞈ naˍ maˇ awˬ hiˉ hpaˆ k'awꞈ peuˬ ve aꞈ k'e k'awꞈ ve naˉ. Ok, le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le loꞈ la le awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ shawˉ hpeuꞈ law k'o saˍ laꞈ lonˉ saˍ meunˍ bvuhˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ hpeuꞈ suhˍ naˍ liꞈ htaˇ le ไลฟ์สด te laˇ tuˬ yoˬ le. Zoom awˬ hk'aw lo loꞈ la leh teˇ geh na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkeh yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Yehˇ tuˬ caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ laˇ te k'o e, nyi ma kaꞈ maˇ sha le. Dawˇ haˍ chehˇ ve hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ, dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ Facebook hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui awˬ ha maˇ mawˬ mawˬ e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ nyi maˇ sha hehˉ tehꞈ dawˇ k'o le, a lo lehˬ ceuˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le bon g'a ga lawˬ a laˇ mehˍ. Shawˉ pawˍ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a laˇ tuˬ yoˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ ve law k'o le, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ oˇ hk'e te yonˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.